Þetta er Pétur. Hann nemandi Emma og stundum ögn ráðvilltur í tengslu við skólan. En þá kemur Emma við honum til bjargar. Frí í fyrstu tveimur, hjá Hildur Hauks. Hildur Hauks svo heit. Svo tannum einn heitan mann. Vá. Kóndi fann sem of. Estur okkar. Tölum aðeins samskiptamiðlana tvo, Twitter og Instagram. Þessir tveir samskiptamiðlar hafa það sameiginlegt að þú getur merkt póstana þér. Eins og maður segir á útlensku, hashtag. Tökum dæmi. Hægt að framvísa skólaskírteininu í appinu til að fá afslætti. Street lights, people. Vissirðu að þú getur sendt tölvupóst á alla bestu vinina beint úr nefndaskránni? Jálfur. Hæ, geðu. Þú getur líka að skoða nýjasta tölvublað munins í appinu. Hver ekki að skoða neitt með svima í sig? Jú, það Já, og hvað með stemma myndbendir? Það líka hérna. Yes. Emma appið, frítt á App Store.